Asaun karidade ne'e realiza tanba ekipa GMN Hadomi servisu hamutuk ho Divita Group, hodi fó tulun ba maluk kbiit-laek no aleijadu sira iha suku Kamea, aldeia Sukularan, Postu Administrativu Cristo Rei. Diretór Divita Group, Fernando da Silva hateten, asaun ne'e hanesan tulun ida ba maluk sira ne'ebé presiza, relasiona ho situasaun emerjénsia. Fernando espera katak na'i-ulun sira bele rezolve situasaun ne'e ho di'ak. Ita-nia inan-aman sira ne'ebé mak hetan hamlaha iha ne'e. Tanba ne'e mak ita iha uitoan, prontu ita mai ajuda. Ya, ha'u ajuda ba kleur ne'e, mas loron ida, loron rua ne'e, sambil ita hein ita-nia governu nia programa ne'ebé mak atu tulun ba ita-nia inan-aman sira ne'ebé iha situasaun difisil. Tuir saida mak ita iha uitoan, ita ajuda ita-nia maluk ne'ebé mak presiza. Ita sambil hein ita-nia ulun boot sira, ita-nia maun boot sira bele rezolve tiha. Koordenadór Aldeia Sukularan, Olinda, agradese tebes tanba ekipa GMN Hadomi hamutuk ho Divita Group bele fó apoiu ba komunidade iha suku ne'e, maske ki'ik maibé nia valór boot tebes. Hatene duni ha'u-nia biin sira iha GMN Hadomi. Maibé hadomi duni, liafuan ne'e la soe, liafuan ne'e kaer metin nia fuan iha ne'e laran. Até mai to'o duni iha ami aldeia Sukularan ne'e, ami agradese tebes, fahe duni ba ami, inan-faluk no oan-kiak sira. Ami obrigadu tebes ami kompañia ohin, maun boot sira ohin, hanesan naran ami ladún hatene, maibé mai ajuda duni ami, ami ho kontente, ho haksolok tebes ami sei agradese. Iha asaun karidade ne'e ekipa GMN Hadomi ho Devita Group fahe sasán hanesan mina, foos, supermi, no latarias ba inan-faluk no aleijadu sira hamutuk família 23. Ekipa kobertura GMN.